Ձերդ Սրբութիւն, այս լռութիւնը այլեւս չի մեկնաբանուիր իբրեւ զգուշութիւն։ Այն կը մեկնաբանուի իբրեւ արտօնութիւն, իբրեւ համաձայնութիւն եւ իբրեւ լուռ զիջում Ռուսաստանի եւ Ատրպէյճանի ռազմաքաղաքական շահերուն՝ ի հաշիւ Հայ Եկեղեցւոյ անկախութեան եւ մեր ժողովուրդի հոգեւոր արժանապատուութեան։ Ուստի, մենք Սփիւռքի եւ Հայաստանի հաւատացեալներս, կը յուշենք, որ Մայր Աթոռի առաքելութիւնը հայ ժողովուրդին եւ աստուածաշնչական ճշմարտութեան նուիրուած պիտի ըլլայ։ Հաւատարիմ ենք եւ կը հաւատանք, որ եկեղեցւոյ կամ եկեղեցին առաջինը պիտի ըլլայ ճշմարտութիւնը բարբառելու մէջ։ Եւ կը յայտարարենք, որ եթէ Մայր Աթոռը լռէ, ապա ժողովուրդը պիտի խօսի։ Մեր պահանջն է՝ Մայր Աթոռը հրապարակաւ դատապարտէ Ռուս Ուղղափառ Եկեղեցւոյ եւ Պատրիարք Կիրիլի այս աններելի քայլը։ Յայտարարուի, որ Հայ Առաքելական Եկեղեցին համաձայն չէ իր ընկալուելու որպէս Ռուսաստանի հոգեւոր ճիւղ։ Ճանչցուի, որ Արցախի մէջ տեղի ունեցած եկեղեցապատկեր բնաջնջումը վնաս են ոչ միայն հայութեանը, այլ Քրիստոսի համաշխարհային մարմնին։ Ներկայացուի բաց նամակ ուղղուած Կիրիլ Պատրիարքին, դատապարտելու համար իր կատարած քայլը։